Ya, tete nandi ku popi omufimanekwa nomulanduli wunamambova Alex Johannes. Ya nena po onde mu etela po okambo kamwe kape kape oko taka ti edila lomenya ale la twalelange. Hano edila lomenya ale la twalelange ku Alex Johannes. Ah, tete atu tameke tete atu tameke netwalemo. Omupopi umwe okwa tile ino handja eembongo doye poima puhena eendja. Ove ino tekela oifidi oyo ihena fiku itwame. Umwe ta weda po vali ta ti Edila nande li xunge omenya, ndele haave to a lumbilifa, haave ashike. Omapopyo okwa popya a yukilila ovana voomeme, ovakongi vongobe yaIvinga oshoyo eenhana daMufela odo da dengwa, doo onghene natango tadi twikile ile tadi dengwa pomitima kuvakwao ava va have lihange ve li momakwatafano opaihole navo. Opo to hange umwe te lidipaele po mokuyambidida mukwao, opo ngoo a fike pondodo. Ndele eshi nakuetwa po apa pondodo a fika apa a hala, ye ota fiye po mukwao. Oshinima eshi oshe liteela lela mokati ketu notashi notashi ningwa efimbo nefimbo. Eshi osho natango odjo natango ya kula unene moshilongo shetu yoimbuluma, omafyo oipundjamene, omanyonauko omomitwe, omafingaelo noinima ihapu ii tai ningwa mokati ketu. Mokambo omu ohatu ka lesha mo ehokololo lomulumenhu Filemon, oo kwa li e na ondona yaye oyo kwa li e i hole tau pu mo nokwa li he i pe keshe shimwe opo ngaho e i hafife. Filemon ondona ei okwa kala nayo oye te i fiile oshisho noumaliwa vaye ovo ha longo. Efimbo laye nakeshe shimwe shaye omo kwa li eshi tula mokadona omo. Okambo otake ke tu longa okukotokela oinima yoludi eli, tu shiive kutya epuko limwe otali dulu okuteya po ombili oyo ya tungwa po ile ya kala po omido dihapu. Tu kotokele yo ookaume vai osho yo tu shiive she tu shi koneke ngeenge twe lihange hatu pewa keshe shimwe kovanhu ovo tu li navo moihole, tu va fimaneke, she tu hepaulule eenghono davo pamwe nomafimbo avo. Ino ya mohole ngeenge ou shi kutya ito dulu. Ove ino efa omunhu e litule mwoove, hano to mu longifa onga oshilongifomwa shoye shoku ku fikifa oku wa hala. Fyee natango ohatu shiiva kutya nande u kale ho pe nhumba ile ngadi keshe shimwe, ndele kefi woye ile itamu kala pamwe, itamu kala ashike pamwe. Edipayo halo ekandulepo lomukundu vana voomeme, ndele eetepo lomikundu. Lo etale hodi kuwila pedu, olo efingo lakula kombada yomapepe oye. Omuleshi omufimanekwa, okambwa ke edila lomenya ale la twaalela nge, ina ka shangelwa nhumba ile ngadi, ko kake na ou taka popi ile ka ukilila, ndele oka shangelwa ashike okulonga nokulipukululafana osho yo okukeelela oimbuluma pamwe noinima ii ei tai holoka mokati kovaliholafani. Omadina a longifwa omuleshi okwe a longifa omushangi ombili omushangi okwe a longifa ashike mokutowalekifa ehokololo laye. Ya etukulwa letu lotete oshili oshali ngaho efimbo lela longula hano efimbo ngaho letango opo tali di eemwengu eshi odala nande mwati ya kufa ofunguna yayo opo i dengele omumati wayo Filemon, oo nghene a ninginine ashike momaonda, ndele iha di mo, nokuli luhapu ngeenge ta di ko oha xuulile ashike mOndangwa kokakadona kaye. Eshi Filemon a kufa po nokuli nokulipopifa nawa, ondja oya hovela tai ti, Ndele mumati wange oilonga yoye kandi wete tuu vali nawa. Kwali ngoo ho longo nawa petameko penya ndele onyene ashike mwa ti wa mono po nee kafuko oko nee ina ya Ndapandula opuwo. Owati tuu oka dile peni shaashi oshili okaana oko oshinima shike ku pa osha kula. Heeno, otwe ku pandula ngoo eshi we tu pa okatekulu ashike paushili okaana oko oke ku nyona mumati wange. Nyena ashike okaana oko we ka dalifile opuwo mumati wange keumbo owa dimbwako. Ou shi tuu kutya eshi shi li keemhanda doye oko emwa kutoka? Hano eshi otashi ti mumati wange oto kulupa, ndele oto kulupa ashike wa yela sheke, hano uhe na eshi u na. Otuwa ei u na hayo ouyamba. Omunhu oho di ashike koushimba ndele to xuulile mOndangwa omo, opuwo, ove oto shuna neumbo ngaho li li popepi apa. Olo ngaho efingo nomupya to lishongele, ile owe lishongela nale mumati wange nokuli. Ame ongaashi tuu nde ku lombwelele nale kutya omunhu e na okukilekela ngee to i koilonga, ndele omukainhu na kale nyoko ile omukulukadi woye ile pamwe mumwanyoko womukulukadi. Ndele kashi fi ashike okafuko oko wa teelela ka nangele keshe pamwe. Nande nee we ka dalifa, ote ku lekelifa shike? Mbela shi efe eshi ha lekelifa ovalumenhu vakweni? Olo efingo lakula nomupya monghalamwenyo yoye, heeno, ame itandi ti Ino kala uhe na omukainhu ndele natango itandi ti kala ho xwiilile keshe efimbo kuye. Naame okwa li omumati ngaashi ove, ye nameme woye okwa li ashike okakadona ngaashi oko u na. Ndele oinima oyo yokuxulila oko inatu i ninga nale. Omunhu wolumenhu ou hole ngoo ho uya keumbo ndele to xuxumukwa ngaho pomundilo wopolupale laxo Ove to li ngaho oshifima okudja pomafiya anyoko. Oinima oyo mu li ashike moushimba tamu teleke, tamu tekele oifidiyo ihe na fiku itwame, nye komaumbo tamu eta ko oikefa kai nelao nande omongula. Oufikama uye keumbo mumati wange, hano to myeuka po ngoo osha wana ashike. Osho dala nande mwati ya lombwela okamona Filemon ngaho manga ve li mekwatafano lopangodi. Filemon ta nyamukula xe ta ti, Heeno tate, ou li lela mondjila. Keumbo ohandi uya ko lela shili komaandelo oku. Onda ninga efimbo ndi na meme neewa nda pandula ngoo shili e na ofikola tai futwa oshoyo onhele yaye yokudja ame natango handi i futu. Ame naapa handi di natango ohandi futu ndele natango ondi na ofikola ya Ndapandula hai futwa keshe kohani. Shikwao ondi na otuwa inai pwa okufutwa yo otai pu ngoo nee paife omwedi ou. Oshili inandi kala ngoo handi xupu po nasha eedula adishe odo. Ombili ngoo tate eshi nee nda kala ihandi mu pe sha ile nda dimbwa keumbo. Ashike omwedi ou kutya otashi pula shike ondi na okuuya keumbo. Onghundana iwa oyei kutya modula tai uya kuDesemba kandi wete handi ka pita mo inaandi mu etela ile omukadona ou inandi mu eta meumbo lo elalakano lokumufutila ofikola onda ningila ngaho eshi hatu ka ninga letu hatu ka dula okulivatelafana. Nande mwati ta nyamukula ta ti, Hmm. Mumati wange nee eshi nongobe oyo uhe na, omwalikadi oto ke mu onda shike? Ohava ondwa nee. Ove dimbuluka. Ile shikwao, ove ou shi shi ngahelipi ngeenge okwa ame okwa mane otamu ka kala naye? Edila nande li xunga omenya ndele have twala ombilifa mumati wange hava ashike, ove lungama, eli lomenya ale lihe ku twaalele. Hewa, uhala po nawa, ame ohandi ke lipyakidila manga. Ngeenge oto uya keumbo omwedi ou, nena oshili ashike nawa. Shitiwa, to kundilwa po kumukwana-ifeta, ye okwa ningile okafimbo a nyika outalala, ashike paife okoluvanda ngoo. Filemon fimbo olo xe kwa li ta popi ngaa ye okwa li ashike te limemesha hano ta ti oshili tate ne? Tashi ti ote lipula ashike kutya haame nda shikula aafuko eshi ndi li oku. Ki shi kutya ohandi mu etele okapangi mafiku? Omukadona wange paife ngaa twa kala naye omido 10 nasha paife. Aka oko ashike okakadona kange ofilu. Peterina wange onde mu pa omaano komwa. Oshili, omunhu ote ke lihanga ngoo wa fikolifa okaana aka okudja konamukolo ndele nafiyo oko aike oku ke li paife take ku henge. Uh, otashi ka kala shikumwifi. Peterina na mane ashike fyee tu dule tu ulikile ovakulunhu vange kutya oshili. Oimaliwa yange okwa li tai longo filu. Manga Filimoni ta pula ta tula po ongodi oku, ye te litangele Peteli nawaye, lo efambakunya oli li pombete yalo, le likwata ombadamutwe, eshi oufila wa tika nale. Hano tali ipopile tali ti, Nena oshili, ohandi ningi ngahelipi Kalunga kange, ngeenge ondi shi kutya edimo eli ndi na apa olaMateus filufilu, ndele kali fi laFilemon? Nena mbela ondi na okuninga ngahelipi? Filemon mbela ngeenge onde mu lombwele kutya onda humbata edimo ndele kali fi laye, mbela ota ka tila nge ngahelipi? Ota ka hala tuu vali tu kale pamwe naye? Oh, oshili ote shi udu ko ngaho, meme. Olye ndi na okulipa paife povanhu ava? Omwene walo Mateus ile oFilemoni? Mateus ondi mu hole shili, ndele oupyakadi ouli ashike apa kutya ke na sha oilonga. Okaana ke na eshi taka dula oku ka pa. Sho oshinima shikwao ndee Filemoni ta udu nda popya edimo eli komunhu umwe ye fiye, nena oinima aishe ei handi mu ningile oku na oku i xulifa po. Ndele ngeenge okwe shi ningi osho, mbela olye ta ka kala ha fiile ile ha futile ha futile nge vali onduda osho yo oikwafifo yange? Ye oye e kwete nge okudja ashike komutwe fiyo okeemhati, meme. Naye paife okwa tala ashike meme naye paife okwa tala ashike mokapendjela opuwo. Sho oshikwao ndele handi kala ndi na vali okaana nena ofilu, unene ngeenge oka kala kehe na omuyambididi. Opuwo, oinima onde i tila omeva ngaho. Fyee naMateus atushe ovanafikola, itatu dulu oludalo manga. Ongahelipi hano mbela ngeenge edimo eli onde li kufa mwa? Shaashi oshili onda nyengwa ile pamwe onda pumbwa ngaho okulombwela Mateus kutya ondi na edimo laye? Fye tu tu tale eshi hatu ningi po. Kalunga opo e li, ye okwa tiwa tu ye ite ku efa nganyoko. Shi dulife ashike okutenheka Filemoni wovanhu oudjuu u fike apa. Nokuli eshi otashi kala ondjo yakula koshipala shaKalunga. Te lipula ko manga. Ashike, aaye, Mateus itandi mu lombwele nande ndele nokuli nedimo eli ondi na ondi na ashike okulipa Filemon, shaashi oye tate wokaana kange koshiveli, nokuli naye opo ashike a dile po pamwe hano ita dulu okuliikala. To ti nee laanye ngeno? Eshi oshi dulife okukufa mo edimo. Ngeenge eshi otashi kala ondjo koshipala shaKalunga nashi ninge ashike ondjo. Noho Filemon okwe lineekela nge, fye otwa kala noho efimbo. Omauwa a ningila nge omahapu. Ye oshili omunhu e kwete nge, oye ashike omunhu e kwete nge opuwo. Okaana oke na ashike okukala nakakwao, ame yoo ngeenge nda mane, handi tale ngeenge handi mu efa, ame ndi ka twale kuxe woshili shaashi Filemon okukwatela mo ashike omwenyo manga, ndele hakutya ondi mu hole. Oshinima eshi ohandi ke shi lombwela kahewa kange, Telesia, pamwe ota vatele nge ngaho naashi ndi na okuninga po. Osho Paulina ya li puye e lipopila ngaho, nokufikama a djale hano manga e li mokafuleta kaye mOndangwa. Paulina okwa li ondona yoovene, ei i na omesho taa ti wangu, wo okwa toka tootoo a fa oitandu yeendao. Onhana yamufela yolutu la hapuka nomakalo e li komakule kwinya e na omaliti, hano omunhu e udite ombili, nongeenge owe mu hange ou na okukala manga ofika nou na kutya mutu oi na apa hai longo nande oku li shaashi okutya ngaho omukadona omunyika nawa ye okushi okudjaleka olutu laye nawa noikutu yongushu yo oyo yondilo noho ashike ye eshi dalelwa a longe ndele eembongo adishe odo ohadi di ashike kuFilimoni. Ngeenge natango wa i keumbo laPaulina komukunda Oko okwa tungifa ko onduda yaye yokunangala ya kula. Wonale okwa tile muuyamane, Ngeno ondjaba i na efungu. Paul naye mwene natango omunafikola ashike omunafikola ashike hano ta ningi ouhongwapangi moshiputudilo shouhaku shopaumwene osho hashi ifanwa oIKE mOndangwa. Efamba eli Okwa li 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 mofuleta omo mu na keshe shimwe, nokuli onduda iwa i na nokuli onduda yokunangala, okombifa, osho yo onduda imwe yokunangala vali ya wedwa po. Hano eli okwali ashike eumbo loovene. Eumbo eli okwali hali futwa kuFilemon, yee Filemon omulumenhu womupolifi oo ike ha longele kOvenduka. Paulina vo naFilemon ova kala ngaho shili oule wefimbo paife, nanditye ashike nokuli kutya Filemon oye e mu kufa koukadona waye, nondjodi yavo yakula paife okukala ngaho pamwe. Vo vene ove na okatumwamundilo kamwe kakula kokakadona, nedina lako Ndapandula, oko ke li nokuli naFilemon kOvenduka shaashi oko ka fikola. Omolwa ngaho nee oshinano osho shi li pokati kovaliholafani ava, ko okwa tiwa tuu okulikalela hmm, okunyenga. Paulina okwa tokola ngaho opo a itavele po okamenhu kamwe hava fikola nako. Okamenhu aka oko Mateus, hano omunafikola pamwe naye, oo a kala ngaho efimbo ngaho ta pula mo muye, ye te mu denge ngaho eengola. Ondona, omumati e mu lombwela ngaho kutya ye oina nale omulumenhu wayo, onghee vo naye shapo ngeenge tava kala ashike ngoo ngahenya, hano tave likwafele ashike itava kala ndele ashike itava kala pamwe. Hano ngeenge Mateus okwa udu Paulina ta ti oku li namwene, nena ye nena ye naye onapo shaashi mwene woinima okwa fika. Eshi okwa li oshinima sha, sha pandika kuMateus, nokuli oshinima eshi itashi monika luvali kufye fye omakanda. Opuwo, Paulina va wila mohole naMateus. NaMateus nokuli paife okwa tameka nale okukala he uya konduda yaye oufiku nomutenya, hano keshe efimbo eli e udite a hala. Nokuli noluhapu ngeenge owa hange tuu Filemon ta dengele omuholike waye nande oufiku, luhapu ou ha yakula ofunguna ei okwa li oMateus, yee te i tula mokupopya mokule opo naye a ude eshi tashi tongwa. Keshe eshi tashi popiwa kuFilemon okwa li hashi wile nawa momakutsi aMateus. Ngeenge owa hange ondona ei tai popi, Namwene, ito hale u tye, mombete pamwe oi li mo nomunhu nokuli nefimbo olo tai popi, nande nokuli efimbo olo tai popi, omutwe wayo oye u tenheka monhulo yaMateus. Ndele natango nokuli oyo hai pula mwene tete ile tai mu leve mwene ngeenge vati ota dulu okuuya va nangale. Yo tai indile mwene opo ngaho ehe i kengelele, hano aha shikule nande ovakainhu, shaashi ngeenge oku na eshi a pumbwa, na denge ashike ongodi, ye Paulina a kwate obesa a fike diva. Ombudi alushe kai hole okuvakwa. Ye omupopi umwe okwa tile tuu vati, Kapu na oshinima shimwe shimbudi shi dulife omukainhu kombada yedu. Shapo ongeenge oye mwene ina tokola eshi a hala. Fillemon okwa li shili e litula mo mohole yavo omu noha alikana keshe efimbo opo ngoo ohole yaye i ka hange efikilo. Osho tuu sha kala ngaho, Paulina naMateus ve li mekwatafano lavo liwa, vo tava kokota oudola vovanhu vaFilemon yaNande Mwati. Ya, omufimanekwa, nena oshitukulwa shetu shotete opo sha xuulila apo. Handi handi kupe okatendo metukulwa letu etivali. Efiku limwe kahewa kaPaulina umwe edina laye Ndeshitonga okwe uya konduda yaPaulina. Ndeshitonga okwa li a panda eshi tashi ningwa kukahewa kaye. Onghee okwe mu lombwela ta ti, Paulina kahewa kange. Oshinima eshi ho ningi ile tamu ningi nyee namukweni oo, Mateus kashi li mondjila. Ndele ohandi ti ashike oshiwa ngeenge ekwatafano olo mu na mwe li teya po nokuli fimbo pepi manga inashi dja mo momake ile inashi dja momake oye. Oumbudi ihau yofwa shaashi ohau nyika. Paulina ta nyamukula mukwao ta ti, Ahawe, ame onda longwa mani. Ame noho omunhu ndi uditeko. Oto ti Ohandi efa ndi monike ashike ngaho? Ashike shili kupopya oshili, ngeno okwa li ndi na oimaliwa, ngeno ohandi kufa po Mateus oye a ninge wange shaashi ondi mu hole nai. Hum. Okamenhu aka opo ike nda didilike kutya nani oke uditeko. Okamenhu okatadi koo noho okafifiti. Ngeenge tashi uya pombete. Oshili Mateu ote ku dimbufa kutya kounyuni oku na omaudjuu. Hano omaudjuu aeshe otwe a dimbwa. Filu Mateu unya. Aaye vakwetu, Mateus omuhokifi, yee noho okwa yambekwa ina fa Filemon pouvalelo. Ou nee tate wange nee mwati ngee ngeno okwali handi mono ko omauwa oo handi mono ko kuye ngeno osho katuli vali naye shaashi kandi mu hole noho ihe linyenge nande nawa pombete ngaashi Mateus heshi ningi. Omufimanekwa, vati shike? Odo daPaulina tedi tuka kahewa kaye kutya Filemon ihe linyenge nawa pombete ngaashi ngoo okameno oko paife ta longifa ake linyenge. Ya osho nee shali ngaho. Okatendo ketu kotete metukulwa etivali osho kali ngaho. Ya okambwa ko okapwa okeli ready owala okukalesha toke lileshele ashike keshe efimbo eli wa hala hano toka mono mo soft copy, o soft copy yokambwa aka. Ya o soft copy yokambwa aka oyina 130 sha ashike wa dengele nge ongodi ndee toipula ngaho ndi kutumine diva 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 diva. Hano oyina 130. Ya oto dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Wakwatafana naAlex Ndjona.